Aja kan. Tumbén ngigel di sarai. Wih. Soundman-nya di mana niki ya? Nah, jangan dikasih echo ya. Jangan munyin saya itu bergema nanti kayak di aungannya itu. Ya. Echonya dicenikin itu. Wah, ibu ké mau kedék, mau mangal kadi kedékné niku. Cek, cek, satu, dua, tiga, cek, cek. Wah, ternyata curungé cara ikut. Wih, luar biasa niki dupi penontoné cara ong dalu. Riki jomplotan, riki jomplotan, riki jomplotan, dini bina bejuk tuh. Luar biasa niki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ané riki semangat, riki semangat, riki sariawan nggih. Adi sing wani masaut. Wah, adi galak ibu é. Wih, iraga idup di Bali nika nak ngajegang né madan sapa salam iraga di Bali tuh. Amak masa kéweh jeng orang Om Swastiastu. Iraga menghormati agama kita sendiri. Om Ratu Betara sané malingga-malinggih iriki. Ciri kanyata Om Swastiastu di tiang madak di mulané pang sing nepukin rurung. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah, medik-medikang né masaut berarti wani sing nepukin rurung. Wah, nggih. Kanggiang niki tiang nang Désa Rai wau melajah niki. Tumbén tiang di Désa Rai niki. Titiang nak suling joh niki, titiang Madé Rai, asal titiang saking Bangli. Hobin tiang main guli, pang maan nyelek. Punang jorok nggih, pang maan nyelek remote TV gitu maksudnya. Wih, luar biasa niki. Kayak angkat motor mau balik. Nggih, Pak, nggih, Pak, jalan, Pak. Wih, selat marga nak mau balik. Coba pikir. Masih je. Wih, ngejengit ibu di tengah mau balik. Wah, lah, udah luwung nih gini. Ada lighting alami. Alon-alon, Pak, mau koprot ya nang 5 juta gitu. Nggih, rahayu, rahayu. Wih, luar biasa. Tumbén tiang ngayah mriki ring Keramitan, no. Bener nggih Keramitan niki? Keramitan Banjar. Nggih, Baturiti. Dusun Baturiti. Pura Ulun Suwi niki nggih. Nah, Pura Ulun Suwi niki adalah pura simbol kemakmuran, simbol kesejahteraan kita berada di bumi ini. Rai. Yang. Yang kapusat, Rai. Inggih atuh. Ingin suba sayaga penabuh, Rai. Oh, penabuh sampun ganteng-ganteng samian niki. Oh, gitu. Oh. Ayo, yang kapusat, Rai. Durus. Pusungane reresana. Oh, ini kawibawaan. Akor iki terkenal dan terkenal kan. Rai? Iya. Japuan kene ada anak. Ya, Pak, yang mau lagi. Ingin liwat di kuis itu. Lah, seru dia mau kedablak itu kan. Aduh, nang kéweh lah, Rai. Nah, sing kéngkén. Lah, nak langah-langah kalau udah undang itu. Celep batisnya. Dam-dam semar sangane pengen sampeyan. Ui. Luar biasa. Sing gumi Baturiti ada nih, no. Kenapa ada nih? Karangasem. Tadi Karangasem. Selat. Selat apa? Selat jalan nak balik. Ah. kéné saja ramé sebenarnya, nyak mapunduh tuh di depan. Yén nyak mapunduh ramé. Pasti ramé. Kan kéné linggahné purané kan cocok nak ngoyong. Ini cingak ibu-ibu maliran mapunduh. Ah, ibu-ibu mapunduh nih. Lanang-lanang kelas VIP betul ngoyong. Ah, diundangé. Diundangé. Nih cingak ada di pinggir-pinggir. Nah, di pinggir-pinggir nih. Nah, sampunan rika garang tunggu nyen, Pak. Ané di pinggir matatakan tiing. Nah. Malah rebut medang nyen. Rebut medang, nggih, swastiastu. Oh, kaya angkat motor mau kari. Aisyah. Coba keceleng, no. Ternyata raga sing di Baturiti. Dija? Di Margo. Di Margo? Di Margo. Di Margi. Rai, mémé Déwa Ratu demen sajan yang aturang ayah, dini Rai. Saja tuh. Ijo mau aleli. Apa sapi niki? Saking napi ini? Lenjau. Sautnya. Lenjau. Apa, Sel? Uling jumah. Alea kimo. Uling jumah, kan ada perkumpulan ya. Ah, nanti wasta. Apa? Taksu, karma, dharma, warga. Iko, iko. Ah, lingga. Taksu, dharma, lingga. Itu, itu. Iko apa lingga? Lingga. Lingga. Iko. Iko apa lingga ya, Bang? Hah? Iko. Lingga. Eh, tawang ini artinya. Apa? Luwung artinya itu. Taksu, dharma, lingga. Artinya? Lingga itu artinya simbol kehidupan. Terus? Taksu itu artinya mau taksu, dharma itu adalah kebaikan. Simbol daripada kehidupan untuk kebaikan itulah taksu dharma. Wayah. Demen bu ibu asal ditanggung, ah, léak ya, Bu. Aduh, nawang, sing kaya apa nih, Bu? Ada Rai. Iya. Jadi mau masalah malu. Nah. Dalam kenyal ya dong ngomong nih, nih. Kenyal, kenyal, Bos. Ya, masalah mau kayaknya dulu boleh? Boleh, boleh. Mana Rai? Boleh, boleh. Bisa Rai nah harus ngiring nih, ya. Oh, nah, nah. Ini dari penyerot, tadi ini malunya, oh ya. Mana ya? Nah, ngiring kan di duri. Oh, duri. Nah. Oh. Ini, guys. Nih. Siap ya, Beli ya. Udah? Udah. Gimana? Jadi? Nungguin ya. Asik. Alea. Ayo. Nah, nah, cara layangan lem, Mas. Dija lakuné, dija lakuné. Wah, tepuk tangan buat penabuhnya niki. Tiba ke klimaksé mara menék tempo. Aduh, ya. Nggih. Ya, ya, Mas. Enggak lah. Nggih. Adi luung jeneng ibu acara dogog didukung. Saya ya, Mas, ane doang, enggak kita misal. Ngobrol nih. Kan duduk boleh. Ini ada campa-campa no. Enggak. Ini ada no, wayah dekorasi. Apa nih, ya? Iya, dekorasi ya. Maksudnya? Oh, balik lah nih lo. Kayangkat ambu nama lain Ida Sang Hyang Widi. Apa? Tuhan. Tuh maksudnya. Kudang bulan, kudang bulan, kudang minggu. Iya. Acaranya nama. Ini pun ngerajagang karya, kengkeng. Iya. Apa sombong jumah oleh pesan jelengis mah gunung kan. Sombong. Eh, itu padahal dia jumah di Bangli nah. Iya. Biasa di Kerametan makanya ci badawang kena mulih ke Kerametan, di Bangli ci ngoyong. Eh, ci di Bangli ngoyong itu patuh nyejak di rumah sakit itu. Ya, campah. Ini di Bangli ini luung. Apa nih luung di Bangli? Eh, nah hidup di Bangli nah simpel-simpel. Apa nih simpel? Contoh. Lah bahasa ke simpel. Kengken. Serba O si durine. Kengken tuh. Kok nama kuluke O. Terus? Yen tar tuni, jangan ngigal mai takon apa ya pisagane. Kengken. Beh, gerai, kang ngigal lo. Ke Kerambitan lo. Oh. Di Baturiti lo. Ajak ke Rempong lo. Cepok ke jangan saus. Kengken. Oh. Cai lagu nih. Wih, ternyata apa? Ada sang yang Scooby-Doo lewat. Aduh. Eh, dini ngigal nih. Dija. Dini. Eh, lu kan dini lho, weh. Udah. Daripada ditujunya penonton dan dini. Eh. Halo. Nih, sebab gumi nongcret di Bangli ini tumben awak ke kota doang. Nongcret. Aja gumi nge, cang ke Bangli, gasnya pulang kampung, meme Dewa Ratu nongcret kan itu doang sebelah liwat, Bang. Nongcret, nongcret. Oh, cret nong, cret nong, dah nih di nongcret nih. Oh iya. Eh, wah, kewah aja mau iko layangan jangan ini. Tumben tadi kene. Kene kan mau kerja kayak bagus ya. Itu gitu, Adi. Adi? Adi, engken beli. Aduh, gede beli orang. Nih, jangan ada yang cileak, gitu. Itu ampura, Bu, dia anak sekan-sekan menyamuk kandung nih, ya, nih. Eh, deh. Engken, Bli. Aduh, jijik yang kamu. Jangan deh kamu kayak gitu, kayak cewek tau gak sih? Bah, jijik, jijik. Jangan lebih jijik, bela beli cara cio. Maksudnya? Masa ngelah beli misi datang bulan, bro? Berarti? Iya. Eh, udah bagus kayak gini. Iya. Kamu jangan gitu, kalau dia kan bener nih cewek. Hah? Dia cewek. Ijane ada cewek. Iya bener, lihat ah, udah cantik-cantik kayak gini, gimana nyari lagi? Eh, sing ada sing cewek, patun salah nih, mau gemolane gede nih. Siapa tuh salah? Ende. Siapa tuh salah? Kenapa nih? Oke. Awah kan. Nah, ini ngigal ya dong, ini ngigal nih. Good, ini ngigal nih. Linggah kalangan ini, Gung. Enak ya kalau di sini ya. Halo, di ini kalau. Wih, ada penyor gede-gede. Apa simbol penyore? Apa simbol penyore? Iya, sing tawang-tawang. Simbol penyor adalah simbol dari tiang mau payas. Apa tuh? Tuh, buat tiangnya payas itu penyor ane. Sing gitu. Kenapa? Kenapa? Nah, simbol penyore. Apa simbol penyore? Ini harus nama ada anak penjor. Penyor. P. P. E. N. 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 J. N. O. On. R. R. Penjor. Yor. Ya, yes. Apa orang cara? Nih, ada tetaring. Apa? Tawang, tawang beli ya? Eh, beli ya. Mau eh? Apa? Simbol tetaring. Ah. Tetaring to artine, tar to artine raos, ing to artine ingan, pangingan raos raga mareraosan sareng panjak-panjak makejang rina kala nangon yadnya, makane to raga ngangon ane madan tetaring. Oh, gitu. Adi bisa ngangon ambu. Adi bisa ngangon ambu. Ambu to artine awan, awan to artine tegeh. Ah. Tingkat raga mayadnya, kesucian raga pangidang, ane madan nyujur langit ngangon simbol ambu. Oh, gitu. Adi bisa ngangon tiang langah-langah. Adi bisa ngangon tiang langah-langah. Yen ada bangun liu ngonyang tiang. Oh, bener sih. Nyonyang tawangnya. Weh, takone jangan kang yadnya mau kena tawang. Nah, udah ngon umbul-umbul. Nah, udah ngon umbul-umbul. Yen penyor orang ngono sih mau entah liu utang. Nah, bener kan, Cai? Eh, do ditu ngigal. Hah? Sampai motornya, nah. Eh, sebagai seorang penari itu harus menguasai semua panggung. Oh, menguasai semua panggung? Nah, milu sih. Sama nyenyong ya, kita nyanyi dulu nih. Wah, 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 coba, coba. Dasar tukang parkir. Ah, jangan. Jadi biar agak banyak menghibur, banyak pokoknya kita nyanyi bareng-bareng, nggak magending, ya? Magending? Ah. Aku asal ini macam mana dah. Asli biasa tuh tukaran nyonyo. Eh, ya, Ibu, ya, biasa tuh tukaran nyonyo nih. Ibaratkan ya, Bu, ya. Ah, ya, nyonyo tiang, adik-adik tiang niki, nak cara layangan, cara jani ya. Iya. Knockdown. Knockdown. Bongkar pasang. Oh, jauh sih, jangan nyonyo ladang ini. Iya, kaya, karena tuh nilai dengan bawa besik. Nyén kulo cuma ada. Apa lela di bawah ngoyong. Angon rumah piring ya, mémé. Oh, sepuh nih. Nah, jangan hibur. Ya, nah, gending, gending. Gending apa? Lagu Bali. Lagu Bali? Judulnya Ciptaan Tuhan. Ciptaan Tuhan? Ya. Jalan-jalan dulu, biasain aja, mumpung linggah tempatnya. Wah, ternyata nih tukang keyboard eh. Meh. Ajan, joko sing putih-putih, Ibu. Ya, baju kan yang ini. Eh, Rai. Iya. Tawang tuh ada tipe kulitnya. Iya. Sembako. Sembako. Selem badang pocong. Jok sembako awaknya. Terus yang sembako tuh apa deh? Biru dongker. Apa ungu monyet sih? Sini lagu buat ingin sini Ida Dané sareng sami. Inggih, Ida Dané sareng sami. Ah, jangan gitu. Halus nah. Inggih, Ida Dané sareng sami. Inggih, Ida Dané sareng sami. Niki jagi. Niki jagi the is the ngaturang tembang the sing song, song kata song lindung. Lagu ciptaan Tuhan. Ciptaan Tuhan. Bapak kayun goyang sareng rambut. Adi yang toleh-toleh Bapak cara cengklong, aduh. Belum juga nih. Seketika kau hadir di depan mata, jatuh cinta. Kok wani, nggak nak wani? Pandangan pertama, senyum manis, pipi suci, manis yang tahan. Merunduk ke tengah. Ayo, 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 ayo. Adi mati nih. Eh, ya, gimana, Bang? Ciptaan Tuhan yang paling sempurna. Ini jani tuun keturunan menjelma. Mahakarya Tuhan paling sempurna. Ketua Bali. Yo, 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 lo. Ingat lo di bongkol pandané. Bongkol pandané. Lo dadi janger. Janger. Beli ditu dadi kecap. Jalan jani majangeran ceria ento. Rora roti ara cijang jang ijang era ra cijang jang ijang era. Halo. Cijang jang ijang era ra cijang jang ijang era. Kéto maplayanan dugas iraga nu cerik. Girang atiné girang, maplayanan ngajak Wayan Nyoman Ketut, Ketut Garing, ngoyong di Mangui, laras cara Kuta, semu cara Badung, Tina cara Tabanan, tayungané cara Dén Bukit. Ketut Garing, liling montor bisanya, liling montor bisanya, montor Badung ke Gianyar, montor Badung ke Gianyar. Kenapa ké muat batu? Batu akik, kik, batu akik. Mula jamané jadi batu akik. Yén sing ngelah batu akik, sing koné gaul lo, sing koné keren lo, beli kal pesu malu mosok batu. Beli liung lah koleksi. Beli ngelah batu akik mas kelor. Luung khasiatné lo. Apa khasiatné? Makeber nyelekep di bangkiang ati. Ogar, ogar, ogar. Yén tiang dadi sundé setrek, abang. Betul. Ajab, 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 né penting kenceng. Ajab, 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 né penting kenceng. Sing mikir manikal masuk tugas kampus liu numpuk, matumpuk-tumpuk kanti cara bukit. Yéning tolih bukité uling joh, mula kedas langsing banjar pamulané nyandak gading. Jalan jani majangeran saria ento rora roti ara jijang jangi janger ara jijang jangi janger ara jijang jangi janger ara jijang jangi janger. Demikianlah persembahan dari kami, TKWD kemarin. Iya. Saya kira, Pak.